Inis tá mis go duna beagán mhata líb. I táte caite bhí mu caiintear uillineach nach ra, agus bhí mu caiintear ronnailinn ach go háirithe. Nis tá sain ó bheith aana se an táte caite I gur go bhfuil nucha céim anis a gáneann seo sa ronnailinn seo. Mar sin tá mu go gúsáid an uirlis seáine sinneo. Chun an nucha céim sin agus céimna eile in uillineacha eile a chóide. Nis bhac sib ceanna go se hana. Tá ibhreachaí an scála taobh mo, Tá sí bhaid náid an seo, bailach ar fáid go dtí 108, agus tá ibhreachaí taobh stiff freisin nach bhfuil ó náid bailach ar fáid go dtí 108. Nis tá cúpla céim a chasmud cíniúarb nuair tá muid gúsáid uillinntomhais. Chéad chéim. Chuir lár foiinte an uillinntomhais ar ring na huilinne. Tá dtíon lár foiinte an seo, ag sib, agus ar ring na huilinne. Chuir bon líne an uillinntomhais ar lámh amháin bhfuil líne den uillinn. Agus in tríú céim, cóir na céimeanna ag tosú le náid go dtí go sreichann tú an lámh eile. Cacuúr. Breanna muid ar an uillinn seo ar ríist. Tá sain ó bheith pléile se an teachtra caite gur dron uillinne tá an agus go nucha céimeann seo, at muid go le léirú a gúsáid ar uillinntomhais. Cacuúr, an chéad chéim mar sin, chuir lár foiinte an uillinntomhais seo ar ring na huilinne seo, agus si chuir de uillinntomhais ar an líne agus cóir na céimeanna bhain náid, an bailach fad suas go sreichann tú an líne eile agus feicim muid gur nucha céim. Cacuúr, muid go breanúnis ar chopla uillinn. Chéad cheann. Inis sé breanúir seo, a gapan muid go bhfuil an uillinn seo níos mó, níos lú nó corm le nucha céim, nó dronnailinn. Nis, úsáid bhaid na céimeanna seo chun an uillinn seo a thois. Chuir lár foiinte an uillinntomhais seo ar ring na huilinne, chuir de uillinntomhais an nuas ar an líne agus cóir na céimeanna, tosaíú a náid, de, fiche, tríocha agus sreichann muid I chéad lámh eile, tríocha céim atá an uillinn seo. Tá sain mar sin go bhfuil tríocha céim níos lú ná nucha céim, mar sin is géir uillinn atá geistin seo. Nis tá ceann se beagán níos mó nach bhfuil, an go bhfeiceann muid an géir uillinn, muil uillinn nó dron uillinn atá geistin seo, bhfuil sé níos mó, níos lú nó corm le nucha céim. Na céimeanna céanna, chuir an uillinntomhais nuas, chuir an lár foiinte ar ring na huilinne, chuir de uillinntomhais ar an lámh seo, agus cóir na céimeanna bailach fad go sreichann tú an chéad lámh eile, agus feicim muid go muid ag 60 céim. Tá sé níos mó an ceann deire, ach tá sé fós níos lú ná nucha céim, mar sin is géir uillinn atá geist in seo chomá. Nis sé an ceann se bhaid níos mó nach bhfuil. I ríist na céimeanna céanna. Chuir de uillinntomhais an nuas, chuir lár foiinte an uillinntomhais seo ar ring na huilinne, chuir de uillinntomhais an nuas ar an líne, agus cóir na céimeanna bhain náid, bailach ar fad, muid gúsáid an taobh mo an uillinntomhais go dtí 103. 103 céim. Tá sé seanis níos mó ná nucha céim nach bhfuil, mar sin is muil uillinn tá geistin seo. Ceann amháin eile go seanis. Den cínte go bhfuil de uillinntomhais ar an líne seo, agus tá tú gáil ag cóirimh bhain náid go sreichann tú an chéad lámh eile. Náid, bailach ar fáid timpeall, agus feicim muid go muid ag, well, tá muid ag 152 nach bhfuil, 152. Mar sin tá sé sin níos mó ná nucha céim, mar sin is muil uillinn tá geist in seo. Breanna muid ar a grosa, tá sin ar fad gur pentagon tá geist in seo, gur pentagon an crosa, mar tá cúig híomhair. Tá muid go breanú gus I díriúteach ar an uillinn seo in seo. Chuir de uillinntomhais an nuas agus feicim muid chuir lár foiinte in seo, sa gáneal ar ring na huilinne, agus cóir na céimeanna bailach ar fad go sreichann muid an chéad lámh eile agus tá muid seo ag 100 sa cúig 100 agus a 8. 100 agus a 8 atá sé seo. Tá sé níos mó ná nucha céim, mar sin is muil uillinn atá a geist an seo.